Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Күндү көрөөччүлэрбитин эһигини истиҥ иһирэх кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Ол курдук бүгүн Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова биһиги биэриибит ытык-мааны ыалдьыта. Эҕэрдэ буолуохтун Зоя Петровна, эйигин төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн тураммыт, сибэкки дьөрбөтүн туттардахпыт буолуохтун. Махтал. Бары үтүө баҕа санааны кытта эн көрөөччүлэриҥ ааттарыттан, сүгүрүйээччилэриҥ ааттарыттан дьиэ сибэкки дьөрбөтүн эйиэхэ бэлэх уунабыт. Махтал. Онуттан этэргэ дылы биллэн турар дьахтарга сааһын ыйбаттар, ол эрээри эн бу бүгүн кэлэн олорорун этэргэ дылы билиҥҥи сааскар олох эппиэттээбэттик, кырыһабайдык, эдэрдик өстөөҕүн. Сөп. Саха народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова 1942 сыл муус устар 22 күнүгэр Үөһээ Бүлүү Далыр нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Зоя Петровна ийэлээх аҕатын туһунан кинигэтигэр олус истиҥник иһирэхтик ахтар. Ийэтэ Марина Кентьевна, аҕата Петр Николаевич Багынановтар үлэни өрө туппут боростуой дьон. Аҕата олоҥхону, оһуохайы, тойугу олус сөбүлүүрэ, бэйэтэ эмиэ баай кылыһахтаах ырыаһыт этэ. Кыра сылдьан аҕам оһуохайын түһүлгэтигэр киирэн астына истэрим диир. Багынановтар 12 оҕоломмуттарыттан улаатан атахтарыгар турбуттара түөртэр. Аҕалара кэлин аҕыс оҕону көмтүбүт да, ийэҕит барахсан саҥа таһааран аймаммытын көрбөтөҕүм. Ол эһиги этэҥҥэ сылдьаргытын түстээн, ытаабат-соҥообот этэ диэн эппитин оҕолоро умнубаттар. Ийэлээх аҕа сиэннэрин көрөн, оҕолоон хаалар уһун дьоллоох олоҕу олорбуттара. Петр Николаевич 94 сааһыгар, Мария Никентьевна 89-угар олохтон барбыттара. Онон бииргэ төрөөбүт оҕолор Баһылай, Зоя, Байбал уонна саамай кыралара Маруся. Марусяларын кэргэнэ, тапталлаах күтүөттэрэ, саха народнай суруйааччыта, саха литературатыгар детектив жанрын маастара Егор Неймохов. Зоя Петровна бииргэ төрөөбүттэрин сэргэ кинилэргэ иитиллибит эдьиийин Настааны, убайын Өлөксөйү олус чугастык, күндүтүк саныыр. Зоя оҕо эрдэҕиттэн чобуо сытыы оҕо этэ. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар араас ырыа-үҥкүү, гимнастика куруһуоктарыгар кытта сылдьара. Оскуола олоҕор көхтөөхтүк кыттара, төлөннөөх пионер этэ. Саастыылаахтарын кытта мас аһаанныылара, кирпииччэ тэпсэллэрэ, оччоттон да үлэҕэ сысталлара. Оннооҕор Зоя электромонтер кругугар дьарыктаммытын, остуолбаҕа ыктан турарын туоһулуур эргэрбит хаартыскалар бааллар. Оскуола кэнниттэн тыа сирин эдэркээн кыыһын бүтүн олоҕун уларытар дьикти түгэнэ тосхойор. Москватааҕы Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училище устудьуона буолар. Манна кини Василий Фомин, Симон Федотов, Прасковья Адамова, Александра Аргунова-Күөрэгэй, Степан Емельянов курдук артыыстары кытта бииргэ үөрэммитэ. Бу үөрэххэ кини кэлин кэргэнэ, оҕолорун аҕалара буолар артыыс Геннадий Сивцеви кытта көрсөн, эдэрдэр сөбүлэһэн, холбоһон, Москва куоракка биир саха ыала үөскээбитэ. Онон бастакы оҕолоро Гена Москваҕа төрөөбүтэ диэн миитирэпкэтигэр сурулла сылдьар. Аҕыйах сылынан иккис уоллара Герман Далырга күн сирин көрбүтэ. 1969 сыллаахха Николай Якутскай Төлкө романынан туруоруллубут бастакы уус-уран киинэҕэ Зоя, Геннадий Сивцевтэр бииргэ уһуллубуттара. Ити курдук Сивцевтэр дьиэ кэргэн быр-бааччы салгы олоруохтарын төлкөлөрө атыннык салайар. 10 сыл бииргэ олоруу кэннэ эдэрдэр арахсыбыттара. Щепкини бүтэрээт маҥнай утаа Ньурбатааҕы көһө сылдьар театрга ананан үлэлээбиттэрэ. Зоя аан бастакы оруолунан Күкүр Уус драмаҕа Буойа диэн мэник-тэник кыыс оруолун толорбута. Бу кэмнэрин артыыс олус күндүтүк ахтар. 1969 сыл күһүнүгэр Былатыан Ойуунускай аатынан Саха тыйаатырын артыыһынан киирбитэ. Элбэх чаҕылхай оруоллары оонньоммуттара Еврипид Медеята, Гамликка Офелия, Чуумпу Дуоҥҥа Аксиния, Дуэльга Нази, онтон да атыттар. 1974 сыллаахха Зоя Багынанова уонна театр кылаабынай режиссера Федот Потапов ыал буолаллар. Федот Федотович Зояттан 13 сыл аҕа, үс оҕолоох хаалбыт огдообо этэ. Биллэн туран, режиссер киһи эдэр талааннаах кэргэнигэр оруол биэрэрэ ханна барыай? Онно ордуҕурҕааһын, оҕуруктаахтык ойох тахсыбыт да диэччилэр бааллара. Чахчы, Федот Потапов кэргэнигэр артыыс быһыытынан арылларыгар, үүнэригэр, кыаҕын туһанарыгар улаханнык сабыдыаллаабыта. Эһиги иннигитигэр бу Зоя Багынанова диэн норуот артыыһа буолан турарбар биллэн турар олоҕум аргыһыгар Сөдүөппэр махтанабын диир. Оҕолор улаатан, үгүстэрэ эмиэ төрөппүттэрин суолунан артыыс идэтин талбыттара. Хас да артыыс буолан Зоя Федот Федотович, улахан кыысыра Надежда ГИТИС үөрэхтээх, Елизавета Щепкини бүтэрбитэ, билигин театры, телевидениены бииргэ тутан айымньылаахтык үлэлии сылдьар. Кэргэнэ Ньурба театрын режиссера Спартак Слепцов уола Семен эмиэ артыыс ааттаах этэ. Геннадий артыыс, режиссер идэлээх, оччолорго кэргэнэ Саха театрын кэрэ куота Лена Сергеева буолан, бары биир айар куттаах дьиэҕэ олус иллээхтик олорбуттара. Уоллара Геннадий Багынанов туһунан быһа түһэн кэпсээтэххэ, кини саха киинэтэ сайдарыгар бэйэтин кылаатын киллэрбит талааннаах режиссер. Ол курдук төлөрүйүү, өтөх, биһирэм диэн дьиҥ сахалыы тыыннаах бастыҥ киинэлэри уонна Бүөтүр Тобурукап айымньытынан Түүҥҥү кыыс диэн саха киинэтин историятыгар бастакы эротиканы, имэҥи кини устубута. 1983 сыллаахха Саха театрыгар этэргэ дылы уларытыы тутуу буолар. Сөбүлүүр театрдарыттан туоратыы, ускул-тэскил олоҕо саҕаланар. Кылаабынай режиссер Федот Потаповы дуоһунаһыттан устан, кэргэнин, оҕолорун кытта Ньурба театрыгар утаараллар. Салгыы 1985 сыллаахха Нерюнгри куоракка кукольнай театрга ананан тиийэллэр уонна сахалыы труппаны арыйан үлэлэппиттэрэ. Зоялаах Сөдүөт искусство эйгэтин кытта олохторун холбоон, ыал буолан, эн-мин дэһэн 23 сыл бииргэ олорбуттара. 1995 сыл алтынньытыгар биллиилээх режиссер Федот Потапов 65 сааһыгар сылдьан, ыалдьан олохтон туораабыта. Зоя Петровна театры сэргэ биир улахан таптала поэзия алыптаах хонуута. Варвара Потапова курус хоһоонноруттан саҕалаан, Иван Гоголев байҕалы көстүбэт киэҥ поэзиятыгар тиийэ хоһооннорун ааҕан, оттон Сардаана Амгинская Улуу Анна Ахматова реквиемин тылбаастаабытын Зоя Петровна аахпыта телевидение көмүс фондатыгар хараллан сытар. Билигин Зоя Петровна сөбүлүүр театрыгар айымньылаахтык үлэлии сылдьарыттан, көрөөччүлэрин кытта бииргэ буоларыттан олус үөрэр. Маны сэргэ ыҥырдахтарына киинэҕэ уһуллар. Режиссер Лидия Васильева туруорбут «Ыалыылар» сериалыгар чаҕылхайдык көстөн оонньоон ааспыта, уола Геннадий киинэлэригэр, аны кэлин эдэр оҕолор устубут киинэлэригэр режиссер Алексей Амбросьев муммуттар, Костас Марсан «Мой убийца» хартыыналарыгар кыттыбыта. Артыыс киһи олоҕун сэһэнэ-сэппэнэ баһаам буоллаҕа. Онтон чаҕылхайдара түмүллэн бу кинигэ буолан тахсыбыта. Зоя Петровна быйыл үбүлүөйдээх олоҕун кэрэ бэлиэ сыла. Олоҕор талан ылбыт сөбүлүүр идэтигэр бэриниилээхтик үлэлии, айа-тута сылдьар. Элбэх оҕо, сиэн, хос сиэн тапталарыгар бигэнэн, улахан дьиэ кэргэн туллар тутааҕа, күндү киһитэ буолан чэгиэнник этэҥҥэ олорортон кырдьыга ордук туох кэлиэй. Төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун, күндү Зоя Петровна. Бэйэ бу кэрэ мөссүөнүн сүтэрбэккэ сылдьар ити айылҕа бэлэҕэ дуу эбэтэр иннэ киһи үлэлиэн наада дуу бэйэтигэр? Туох диэн, бастатан туран мин аҕам удьуордара уойбатахтар. Оттон ийэм буоллаҕына иһин биэһэн икки размеры биэһэн түөрдү кэтэр этэ. Онтон урут Наһаа үчүгэй туох баар этэ, үөрэх диэн. Ефим Николаевич Степанов аан бастаан кэллэҕин утаа 74 сылга кэлбитэ уонна биһигини наар станокка туруоран эрчийэр этэ, балеттар курдук. Ефим Николаевич. Ефим Николаевич, аа. Оны биһи учуутал, учуутал, учууталбыт тиити батыһа илдьэр этибит. Оччолорго эн сааһыран эрэр түөрдөн чыбыта чугаһабыт. артыскалар буоллахпыт дии. Онтон Нөрүнгүрү театрга тиийэн баран эмиэ бэйэм дьарыктанабын. Тоҕо диэтэххэ, мин аҕа саастаахпын, ол түөрт киһи, оттон туохтарым буоллана оҕолор буолла олох. Онон наһаа эмээхсин курдук көстүбээри буолуо. Оту уонна хаамарбын сөбүлүүбүн. Ханна даҕаны автобуска олоро сатаабаппын. Оттон аһыырбын эмиэ наһаа оннук аһаабат быһыылаахпын, онон чэ итинник. Айылҕа буллара диэм. Сөп дьэрэ Зоя Петровна баһаалса эрэ уонна бүгүҥҥү бу көрсүһүүгэ ыҥырыллан кэлэн олорон баһаалса олоҕун сэһэниттэн биһиэхэ кэпсээрэ баһаалса. Дьэр бастаан дьэ биһи билэбит эн Үөһээ Бүлүү далырыттан төрүттээх. Үөһээ Бүлүү далырыттан. Дьэ хайдах дьэ бу театр эйгэтигэр кэлэн хааллыҥ? Дьэ онтубут буоллаҕына эмиэ остуоруйалаах диэххэ дуу. Далыр оскуолатыгар үөрэнэ сырыттахпытына биһиэхэ наһаа үчүгэй учуутал саха тылын учуутала баар этэ. Уопсайынан да учууталларбыт уһулуччу учууталлар үөрэппиттэрэ. Холобура, ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына мин кимиэхэ үөрэннэҕим дии. Михаил Андреевич Алексеевка. Алексеевка учуутал. Ону биһиги буоллаҕына миэнэ үчүгэйэ диэн оскуола сураһын оҕотобун. Ол иһин буола туох бар учууталлары кытта туохтары кытта бииргэ алтыһа сылдьабын. Ону холобура ол ким Михаил Андреевич киирэн бииккэни маны тутар буоллахпына маны тутулу маны тутаҕан диэн үөрэтэр, туохтуур, балтыбын көтөҕө сылдьар оннук этэ холобура. Аны учууталларбыт пьесанан спектакль туруораллар. Холобура Күкүр туруорбуттара, Молодая гвардия туруорбуттара, ону наһаа сөҕөбүт, наһаа олох кинилэр курдук буолуохпутун баҕарабыт. Онтон арай туран биһиги бэйэбит сайсарын туруордубут. Суоруну моллоон. Суоруну моллоон сайсарытын. Ону мен ахсыска үөрэнэ сылдьаммын. Хайсыры боллум. Аны режиссер буоллаана Баһылай Николаевич Тиитэп диэн бииргэ өрөмүппүт суруйааччы ити хомойуох иһин тоҕуһун үс сыллаах үһүтэн хаалбыт табаарыспыт. Ол кинигэтин таһаарбытым диэммин диэн этэбин дии. Онтубут режиссердуур дьэ адьаххай бары кылааһынан оонньоотубут. Ону буоллаҕына аҕам эппитэ мин буола били туох ат төбөтүн биинньэн олороммун дьэ били туохтуубун дии. Хайсара эмээхсин инньэ гынар. Ону буоллаҕына айыы даҕаны хайдан наһаа итинник туохтуугунуй диэн аҕам эрэммитэ, айырҕаабыта. Ону мин дьиҥнээхтик бэринэммин ытаан-соҥоон дьэ ол хайаабыт быһыылаахпын курдук. Онтон буоланы тугу туруордубут аны? Айаалы. Айаалбыт буола Тиитэ Баһылай буолла. Ону доктора Людмила диэн ити Бычырдаан кыыһа баар. Билигин манна куоракка олорор. Ол буола кырыһыбай баа кыыс. Онно буола кини кими биэрээри гынар, күн чөмчүүгү биэрээри гынар. Ону миигин буола айыы сээн гынаары гыннарай. Оҕонньору оҕолох буолбаппын диибин. Айсарына оонньообутум, аны аны оҕонньор гынаары гынныҥ да диэн күн чөмчүк буолабын диибин олох булгуччу. Эбэтэр оонньообоппун диибин. Айсарына оонньоом олох аатыраҕа илдьэбин. Инньэ гынан олох күн чөпчүк буолабын диэтим. Буоллум ээ. Ону Маша Николаева эмиэ билигин үтүөлээх артыыска этэр, «Ойуун, күн чөмчүк бу хараҕа тоҕо үөрэ киһини кырбаары гынна» диир. Ону бэйэм бile характырдай туоҕум онтум тахсар эбит. Күн чөмчүк оттон арыйын нарын игин буола буоллаҕа диye курдук. Оттон мин онну куду көрбөтөҕүм, холобур рукка хааскалатан көрдөххө наһаа барсар үчүгэй эйиэхэ. Онтон булан арай дьэ туох ыҥырыы таһаардылар биһиннинээҕи туохтар. Онно дьэ школа производства вуз диэн. Оттон оннук. Дьэ. Оччотооҕу кэм. Оччотооҕу кэм тоҕо диэтэххэ буола били сэрии кэнниттэн үлэһит дьахталлар аҕыйахтар быһыылаах дьоннор в общем сэриигэ ити биһиги холу алтуон сыллаах бүтэрдэхпит дии төрдөн биэс сыл 15 сыл буоллаҕа дии гынан үлэһит илии тиийбэтинэн быһыылаах ол иһин дьоннук буолла он алтынаҕа тутаҕан диэтилэр онус кылааһы бүтэрдибит бүтэрбиппит кэнниттэн бастаан куоракка күүлэйдии кэллибит Тимир холкуоска тахсабыт диэммит, күүлэйдии кэллибит, онно элбэх буолан кэлбит, сэттэ тухасты буолан кэллибит уонна бары мин убайым аахха түстүбүт. Мин убайым аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт киһи уола Георгий Павлович Багынанов диэн Верховный Советка хойукка ыытыллы орг отдел этэ, сэбиэдиссэйэ. Онно буоллаҕына арай туоха куоракка кинилэр сэргэлээх дачата олороллор. Аны автобунан айаннаан истэхпитинэ арай биир улахан оһом боҕой хаҥалаах ыйыталлар эбит, ол ходуулап эбит. Онтон ыйыталлар хайа төһө элбэх оҕо баарый? Ээ, олох аҕыйах оҕо баар диир аа. Онон дьэ оройуоннарынан араа дьону көрдөтө, оҕолору көрдөтө барарбыт буолуо диир. Ону биһи кумаар курдук истэбит. Ону кэлин маамам этэр ээ, мин ити ийэбин маамам диэччибин, маамам этэр, оччо көрсө-көрсөҕүн тоҕо ыйыппатыҥ ону киирэн экзамен туттарсыахын. Ойуккабын ол холкуоска тахсаар дьон артыыс буолар үөрэх үөрэх хаталаллар эбит оказывается. Онтон дьэ инньэ гынаммыт кэллибит, онтон Оройуоммута төнүннэхпит Үөһээ Бүлүүгэ. Аны биһиги далырбытын буолан Бүлүү эбэни туораан хороннон дьэ этте көйөн айанныгын атынан. Наһаа эрэйдээх айан эп олох суола олох мөлтөх. Оны мин олорбут моторка мотуора эстэн мин туораан ылым, оттон Маша ол миин кытта Дьокуускайга сылдьыһан баран дьүөгэм Николаева. Николаева ол моторката ас эстибэтэ. Ол иһин баран ыллым, кини хаалан хаалла. Ону буоллаҕына туох туттарсар комиссия, тутар комиссия үөһэ билэ кэлэн үлэлии олорор эбит. Онно кини Николай Нилович диэн туох Иванов диэн үҥкүүһүт баҕайы ити Баскаров кэргэнин кытта үҥкүүлүүллэр онно. Кэргэнэ Торговкина диэн үҥкүүһүт этэ балерина. Ону кытта үҥкүүлүүр сүрдээх үҥкүүһүт ону эппит Машаны чэ киинэҕэ барыахпыт. Киинэ барыаҕын мен ити киирэмин туттарсыым, эн манна таһырдьа ыскамайка олорор Машаны. Киирэн туттарсыбыт, арай тахсыбыттара буоллаҕына ким Смирнов Владимир Константинович диэн Москваттан кэлэ сылдьар педагог Машаны көрөммүн тыый туох үчүгэй оҕото олорор дьабай артыыс булахын баран оо мин ыанньыксытыы бараан олоробун диэбит Машата. Вот эти утро долгого дня диэн көрбүкүт буолар киинэ онно кыыс буолар күннэй буолар кырыһыбай да кырыһыбай кыыс э Ары оны истэн баран мен тугум бииргэ үөрэммит уолум бир кэлин Айталын диэн суруйааччы буолбута Николай Афанасьевич Герасимов Айталын. Ол кэлэн миигин кытта бииргэ үөрэнэн онус кылааһы бүтэрбиппит бииргэ. Кэлэн арай дьиэбэр мен туохтаары ол холкуоска барыам иннинэ от кыраапка барыахтаахпын. От бугуллу ат атынан. Оны биһиэнэ ынырык кырдаайылаах, ынырык кумаардаах ол иһин дьэ маннык таҥас тиктэлэрбин ыстаан искиэрэ. Олордохпуна ол Николай киирэн кэлэр уонна маанньаҥ диир. Маанньаҥ артыыс артыыс үөрэҕэр барбыт, эн тугун олороҕуну, эн сайсырын наһаа үчүгэй оонньообутуҥ бар диир. Хот холкуоска тахсыахпытын тылбытын биэрбиппит. Бар диэн күн аҕаара мигин агитациялаата. Олох бу киэһэ бар диир. Онтон була Носпуга тиийбитим ол Маша маамата Балбаара диэн Ол носпуо аттаах, ол атын сыһыыттан туппут уонна дьэ көлүнэн кыыһа үөрэххэ киир Москваҕа барар кыыстаах киһи буоларын быһыытынан ону дьэ миинньэн ол кини хаһээкэй таҥаһын уонна ол докумены илдьиэхтээх. Миигин Мэҥэстэн бар диэтим. Һэп, түүнү быһа айаннааммыт тиийдибит. Онтук буола уже комиссиябыт туохха барбыт, Ньурбаҕа барбыт. Аны Ньурбаҕа көтөргө бол киһи да киһи порка олох Айдаан боно Маша бииргэ дьэ бараарбыт онно арай туохха Никонов диэн туох баар порт начальнига баар этэ. Арай киэһэ самолет көтөр буола Ньурбаҕа икки киһини ылар. Лүөччүгү кытта оннук самолет баар этэ У-2 диэн ту Як-12 диэн ту ол самолеттан көтөр көтөр буоллубут. Киһи да киһи билиэккэ былдьаһыы боҕо Онтон биһи ол хасса уохпут уонна ол киһиэхэ киирдибит. Биһи 10 сылга биирдэ буолар үөрэххэ бараары гынабыт. Онон баһаалыста биһигини ыыт хассын ол биһиги тиийэммит Ньурбаҕа артыыс үөрэ туттарсыахтаахпыт диэтибит. Эп? Ону буоллаҕына фамилия кимий Багынанова Николаева. Хайа бу? Милициеттэн хурук кэлэ сытар. Бу маннык Багынанова Николаева самолетунан көтөөрү гыннахытына көтүтүмэҥ диэн. Эһиги холкуостан күрээбит үһүгүт диэн. Оны уох бэйэ көрөөбөтөхпүт ынахпытын тута декпет. Эссик онон оттон үөрэммэтэхпитинэ төннөн кэлиэхпит диибит. Ону буолла биһиги дьолбутугар оччолорго Лыглаев диэн этэ туох оройком секретарэ. Ону кытта конфликттаахтар эбит. Бу Никонов ол иһин биһиэхэ бронь суруйан биэрдэ. Бу кыргыттарга билиэттэ биэриҥ диэн. Туттубут броньбутун аны кассирубут буола туох барыта биһиэнэ дьылҕабыт оннук ыйан эрэ. Будищева диэн ити туохха түөрдэн сыллаахха блокада түбэспит студия бар театральный онно үөрэнэ сылдьыбыт кыысбыт первый курсу бүтэрэн баран театрга киирбэтэх бэйэтэ атын суолунан баран кэргэннэнэн хайаан ол портка үөһэ бүлүүгэ тиийэн портка касса олорор. Ону дьэ биһиги ол театральный үөрэххэ бараар гынабыт диэппитин сүрэҕэ олох туохтаатаҕа буолуо барахсан икки билиэти суруйан биэрдэ. Оо, билиэппитин тутан баран бу дьэ барбыппыт ону диэтэ бар, тойон оҕолоро бардылар дии хааллылар бу дьон боҕо буоллаҕа дии. Биһиги көтөн дыыгыната турдубут, хассыа да тиийбиппит. Оттон ыалга хонон бараммыт сарсыарда дьэ туттаса барбыппытыгар доҕоор, оо дьэ биир дьордьоххойдоох киһи сылдьар эбит. Ырыа-дыры, ырыа-дыры Фрументий Хопрона сылдьар эбит. Туох да алдьархай аны туран буоллаҕына туохха ааҥҥа биир чүөчэ олорор. Хуорга ыллыыр эбит. Артыыс үөрэҕэр олох барымаҥ, эрэй боҕону көрүөххүт, артыыс диэн куһаҕан да наһаа куһаҕан этэ. Барымаҥ диэн төттөрө кытааччылы олорор киһи. Онтубут кэлин билбиппит хуорга үлэлиир эбит. Отто кини артыыс эрэйдээх үлэтин иһин ону аҕынан эппитэ буола буоллаҕа дии. Онтон дьэ туттарсыы буола биһи туох да бэлэммит суох. Ону хоһоон ааҕыахтаахпыт, үгэ ааҕыахтаахпыт, дьэ ыллыахтаахпыт, туохтуохтаахпыт эбит. Ары Маасабын буоллаҕына эмиэ туттулар, ону киирэн Мария Кириллина эмиэ туттарыста. Ону буоллаҕына били кыбыстан хаалбыт кини туох диэн хаһыытаа отонду сылдьар үһү мунаан албыкын хаһыытаа диэбиттэрин диэн баран тахсан баран хаалбыт хаһыытаабакка онтон дьэ биһиги ону бурем глою небо кроет диэн дьэ ааҕыы боҕо буоллум мин ол эрэ хоһоону билэбин ээ аны үгэ эгин диэни билбэппин онтон эттилэр чэ эмиэ хаһыытаа диэтилэр хааттым муҥмунан хаһыытаатым буоллаҕа дии Онтон таһааттаа бистилэр, киллэрдилэр. Арай буолла мин киирбэтэхпин. Маашыл бу ылыллыбыт. Уой, үйэм сааһым тухары мин артыыс диэн үөҕэллэрэ буолуо диэн мин дьэ кыбыстыы бөҕө буоллум. Онтон биир ал киһи Потапа бэбит онтубут. Олорор эдэр киһи уонна эттэ Багынанова туохтаа диэтэ, өтүүттэн оҥор диэтэ. Өтүүт диэн тугун билбэппин. Таҕыс уонна бол эйин күлүгээн хыссан иһэри оны хайыгына илдьэ диэтэ. Таҕыстым. Онтон буола күлүгэ эрэ оо дьэ артыыс үөрэххэ барбат буоллум дьэ онтон ыксаан сарылаабытынан ытаабытынан киирэн бараммын ол туох комиссия остуолун анныгар киирэ хаалым туох анныгар онтон мунньахтаабыттар ону буоллаҕына дьэ ол машина эттилэр онтон миигин буоллаҕына эмиэ Потапов эттэ туохтаа диэн Кыахтаах буоллаххына Дьокуускайга бараҥҥын туттары өссө диэтэ. Ону Георгий Иванович Борисов диэн бары өйөчө хайдах харатыҥ инэ бэт хайдах эрэ артыыс буолуох диэбит. Ону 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 ити туохха эбээлэр туохта күрэхтэрэ сылдьыбытым дии. Ону биир мүнүүтэ иһигэр били олоххун кэпсиэхтээххин. Ону хайдах да маннык кыайан кэпсиэхпин ол иһин буоллаҕына Хэмэн Уруукаптан көрдөстүм түлүппүөнүнэн баһаалыста дьомон күрэххэ киирэбин. Биир мүнүүтэ иһигэр мин олохпун маннык кэпсиир хоһоонну хуруйан кулу диэн хуруйдэ. Онно буоллаҕына биир эдэр киһи халхан аамытын хайа быраҕан тыастаахсык сабан тыалыран киирдэ. Үөрэххэ баран үтүрүстэҕинэ Москва баран бускулуннаҕына этиик дьахтар оруолун экчи толоруох кыыс диэтэ дэппит. Оруобуна батта. Георгий Павлович көстөр буоллаҕа дии. Уонна буола этэр дьэ дьэ хайдаах ити туох дьылҕата эбит диир. Онно ким Потапов көмүскэспитэ диир. Ол кырдьык ити характернай роллору оонньуоҕа диэн диир, билигин ити кэргэнэ буолан олорор диир. Онтон арай биирдэ уочаракка турабыт, дьэ сүрдээх солидный уочаракка маҕаһыыҥҥа. Ол турдахпытына буоллаҕына мин үтүөлээх артыыска буолан баран хойут Георгий Иванович билин билин хап-хара диэҥин үөрэххэ ылымаары гыммытын да мен артыыстыы сылдьабын дии диэтим аны эдьэ Зоя ана кыбыстабын этини итини ханатыба миэхэ алҕаабыт үппүн диир буоллаҕа билиммитэ дии онтон дьэ ол туттарсаммыт аны барыта проблема холобура туга хуаха комсомольскай путевката үөрэххэ барбаккын аны паспора паспор буолан холкуостаах оҕото диэн паспор биэрбэттэр холкуостаах оҕото буоллаххына Надя буолт үйэ кэлэн ааспыт э ону буоллаҕына арай аны медицинскэй справка ылыахтаахпыт барыта хассын көтүөхтээхпит барыта бүгүн оҥоһуллуохтаах дьа дьаххай ону эттибит ити Валерий Чиряев диэн поэт бар ол балтыта буоллаҕына Мария Георгиевна Чиряева диэн Далырга быраастаабыта арай ол быраас олорор эбит Ону Мария Георгиевна баһаалыста дьэбиһи маннык уон сылга биирдэ аһыллар үөрэххэ бараары гынабыт дьэбиһиэхэ баһаалыста медицинскэй справката. Ээ, кыргыттар баран үөрэниҥ диэмэн барытын толорон биэрдин аа үчүгэйдик. Анаайыспытын иҥэбитин барытын уу үөрүүнэн боҕо таҕыстыбыт. Аны паспор ылыахтаахпыт. Инньэ гынан милиция начальник бараммыт паспор паспортун устатан паспор ыллыбыт. Дьонтон порка хасыгыта порка киирбиппит буоллаҕына самолеппут Ньурбанан көтөр буолла үөһээ Бүлүүттэн. Ол аата биэс соккубай тиийбэт. Бии буола вообще хаччыбыт суох. Холкуостаахтар вообще хаччылар суох буоллаа дии. Оны Николай Амашев ол эдьиийэ мааматын кытта бииргэ төрөөбүт түөчэ тахсан киһи миэхэ уон хоккубай дии иэһэҥ диир. Биир да киһи хаччыта суоҕуй. Онтон биир киһиттэн ылан дьэ биэстии хоккуой биэрдэ. Ону ыллыбыттан самолетунан транзит буолла Ньурбаҕа көтөн хаалбыт. Ньурбаҕа тиийэн дьэ транзит көтөһөн олордохпутуна өссө эрдэбит ол эмиэ ол хэлээппэлээх Потаповым тиийэн кэллэ уонна эттэ Багынанова. Хаччы булаҥҥын кытаатан Ньурбаҕа ээ Дьокуускайга тиийэ сатаар диэбитэ. Тыы отучча истэммочча бардахпыт диye. Аны аны баран истэхпитинэ буоллааны Николай Попов диэн биһиги бииргэ туттарсан киирбит уол. Оччоло туох комсомол босхоломмут комсомол секретаря эбит Ньурбаҕа. Ол иһин кини хаччылаах. Ону биһиги буоллаҕына баҕар киирэ аалыахпыт диэн историябытын ааҕабыт, нуучча тылын хатылыыбыт, олорон эрэммит. Онтон арааһа ити уол хаччылаах быһыылаах кинилэр быннарыахха куоракка тахсарга диэн таһаарда ээ таксига олордо. Арай олордохпутуна таксига буолан уон сокуой арай биир да хаччыбыт суох. Ону эттибит, билиннибит, билигин хаччыбыт суох, кэлин биэриэхпит. Ээ, чакыргыта тахсыҥ, тахсыҥ диэн. Түһэрдэ, онно киирдибит, онтон арай Машам был ылыллыбыт эбит. Ону монологта үөрэттиҥ диэбиттэрэ, дьэ түүнү бу монолог үөрэтэн үчүгэй үөдүйээн диэн этэ дуу, туох киэнэ уурастыра пьесаны аны моҥнор кыыс оруолун дьэ быайыы чаабынан репетиция. Онтон ол хэттэ кыыстан Маргарита Бихикин ылбыттар этэ. Ону ааппын сүгүн Багионова да диэн көрөр, Богданова диэн көрөр ол Смирновпут. Онтон Маша буола кыра biz туох билдьири, ону буола эпэрээсилэтиэхпит, олох итини көннөрүөхпүт диэн. Онно. Онон дьэ дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа тиийдигит. Москваҕа тиийэрбитигэр чэ итинник кэпсээтэххэ уһун да барыта буоллаҕа дии. Онно тиийбиппитигэр буоллаҕына поездка көрүстүлэр, ону дьон уоруохтара дьамалгыта эрэн диэн чыбыдааммыты кыпчыйдьабыт тута сылдьабыт. Онтон общежитиеттилэр, ону буолла комендант кэллэ. Девочка, вы знаете, что это такое? Би не көрдөрөр. Знаем, конечно. Дьиэҕитин харбааччы туо дии, бичуумтан кэлбиттэр. Оттон Зоя Петровна, ити Москваҕа үөрэммит эн саастыылаахтарын кимнээҕий? Ити билин театр үлэлиир кимнээҕи баалларый? Ньурба театрыгар кэлэн баран 16 буоламмыт Ньурба театрын арыйдахпыт 1966 сыллаахха быйыл оруобун ити биэһин сылын хайын бэлиэтээбиппит. Биэһин сылбытын. Онно билигин Николаева Валентина Пантелеймоновна үлэлии сылдьар кини Саха Республикатын народнай артыыһа, саха сүрүтүөлээх артыыһа уонна өссө ити бүгүн ити иһиттим туох буолбут эбит. Андрей Саввиһы кытта Саха Республикатын культуратын бочуоттаах үлэһитэ диэн хаҥа Оттон манна Саха театрыгар кимнээх баалларый? Саха театрыгар билигин Тимофей Сметанин баар, Николай Мария баар эппитим курдук Прасковья Адамова үлэлии сылдьабыт. Ким Афанасий Федоров эмиэ эһи көлүөнэ да? Ох, кини 74 сыллаахтары кытта барбыта. Сааһынан биһигини араабара, ол гынан баран ол кинилэри кытта барбыта. Үөрэнэ. Себатан билин аҕай хайдах курдук бу артыыс буолар туһугар дьэ хайдах курдук сүүрбүккүн, ханна-ханна тиийбэтэҕин баарай да, ону батын кэпсээтиҥ сөп, мүчүргэннээх ыарыы курдук. Ону мин ити саныыбын. Ити эн артыыс буолар баҕан иччэйэлээх күүстээх этэ дуу? Эбэтэр буоллаҕына уопсайынан эдэр сылдьан көннөрү максимализм дуу? Эбэтэр бу уопсайынан эн олоххо туруорбут сыалгын хайаан да ситиһэр киһин хаачыстыбаҥ? Арааһа итинтиэтэ сөп буолара буолуо. Ото максимализм да баара буолуо. Ол наһаа маннык артыыс буолбут. Би артыыстар олох аҕыйахтык көрдөхпүт дии. Бийаа кэлэннэр холобура улахан доҕор диэни туруорбуттара уонна Семенов киэнин мөккүөр диэн тутугу дояркалар тустарынан спектакль бар этэ. Ону ол туохха онус кылааска үөрэнэ сыттахпына кэлбиттэригэр көр Маша Мырееваны сөбүлээбит. Мин буола Кузьминаны сөбүлүүбүн. Онно биир олдьоххойда туохаҥалаах баҕайда ярко олорор этэ олох биэдэртэн быраҕаттана быраҕаттана көр ханна хабааннааххынан ханнык амплуаҥ эйиэхэ этэринэн онно ымсыырар эбиккин ээ. Мин тоҕо эрэ Мыреева буолуохпун олох баҕарбата. Анна Ивановна Кузьмина. Анна Ивановна курдук буолуохпун баҕарбыт. Кэлин буола туох ти Анна Ивановна барахсан уонна ким Александра Дмитриевна Иванова аан бастаан биһиги 67 сыллаахха манны гастроллуу кэлбиппит. Онно хаҥа дьылынан 67 сылынан эҕэрдэлээбит аккырыккылы дьайдьыбына. Дьоллоох, үчүгэй айымньылаах үлэни баҕаралана үчүгэй. Москваҕа тиийэн аан бастакы кууруска ырыттахпытына, ити училище вот Щепкин аатынан училище при малом театре диэн, ол иһин малый театрга практика ырытыннардылар. Холобура мин парикмахерскайга түбэстим. Онтон ол иннинэ буоллар bir тыас берер этибит. Онтон парикмахерскайга сылдьыыппыт диэн кыламан оҥорон күөрэтэлэр. Тугунан баттах сүнньүөн оҥорорго үөрэппиттэрэ. Онтон көрөн онно оччолорго мин уһун уһун баттахтаахпын этэ. Ону буоллаҕына уу дьэ бу кыыс баттаҕын аһаа хойуу эбит уонна алдьархай кытаанах эбит. Оо дьэ наһаа үчүгэй кыламан тахсыа. Зоенька баттаххыттан биэрин аһаа диэтим мин. Ону мин кыраны ылыахтара диэтэҕим дии. Ону дьэ баттахпын ыһан барана дьэ оттуттан маннык итинэн кырыйаллар, манан кырыйаллар биримээн олох. Онон тыраҕай буолан хаалла. Олох кырыйан кэбистилэр, аа? Ону ити Сивцев Геннадий диэни кытта оччолортон билсэ сылдьабыт, ону булан мөҕөр хайдах буолбут сыл сылгыга ара сылгы сиэлин кырыйыллара хайда буолаҥын баттаххын дьоҥҥун тини биэрэ сылдьа босхо. Ону этэмин хата дьэ оччолорго Элина Быстрицкая эҥин дьэ билэр артыыскаларбыт онно үлэлии сылдьаллар, араа Элина Быстрицкая мин баттахпына кыламан оҥотторбута буолуо диэн диэн күлэбин. Зоя Петровна дьэ бу аҕа сүүстэн тахха страницалаах халыҥ да халыҥ бэйэти Библия үһэҕэ кинигэ таһааран тураҕын. Это что Библию что я написала. Ото кырдьык сүрдээх наһаа үчүгэй киһи аахтаҕына тыы олом манна киирэн баран олороҕун хэп Ону булааны дьэ манна хуруйбуккун бу үөрэххэ киирэн бараҥҥын дьэ бастан өссө Юрий Гагарины, Герман Титову көрбүппүт диэн. А, дьэ интен карты кырдатары. Оттон театральный училищеҕа үөрэнэр оҕолору бараларын тиэнэр концертка кытыннараллар дворец съездов. Онно концертка аны буоллаҕына арай баттаҕым уһун маннык набылыта сылдьабын, ону арай режиссер этэр девушка, девушка, вот та девушка, оробун оҕо курдук олорор кэнники турар буолан, с косой, давайте идите вперед диэтэ. Ону Барашков диэн Коля диэни кытта муҥнаах ыалдьан өлбүтэ. Ол уол этэр, видишь, олох баттаҕын кырыттарыма, баттаҕа хайдах курдук ити сыаналыылларый диэн эппитэ буоллаҕа дии. Онтон арай дьэ ол били күрээн бардахпыт дии. Били холкуоска тахсыахпыт дии сылдьаммыт Үөһээ Бүлүүгэ. Онно гына Үөһээ Бүлүүгэ айдаан бөҕө үһү. Биһиги Маша биһикки Маша эдьиийдээх Валентина Егоровна диэн бииргэ үс буоламмыт бодуругалыы этибит. Ол Валя буоллаҕына дьүөгэлэрин кытта ол Милалааҕы кытта туохтаабыт ынах ыалырар хааската бар ынаҕы ыытахсыбыт уонна буола Зоялаах уруйаллар да дииллэрэ Һоох ханна баалларын билбэппин аадырыстарын билбэппин диир партизан курдук. Оны буоллаҕына 14-үс туох конференция буолбут Комсомольскай Үөһээ Бүлүүгэ. Уонна буолла онно алдьархайдаах тылы эппиттэр, бу кыргыттар тылларын толорботулар, онон кинилэри хомсомуолтан уратыахха диэн. Онон дьыалалары Москваҕа ыытыахха диэн. Ону биһиги буоллан 14-үс хомсуол сийиэгэр Ол Гагариннаах икки Титовтаах иннилэригэр ыллыы үҥкүүлүү сылдьабыт. Оннук дьэ. Гагарин оло илэ көрдүү. Илэ ото болорор үһүс эрээккэ наа үчүгэй. Хайда ол сен хартыына көрөр курдук. Хартыына көрөр курдук үчүгэй баҕана. Адьаха добрай бабы улыбкалаах. Ото биһи сахалар оһуохайдыы сылдьарбытын интириэһиргээбитэ буола Титов ол суруобай оҕос этэ. Ити көрүҥнэрин курдук наа үчүгэй улыбкалаах этэ. Зоя Петровна, бу дьэ кэпсиибин эйиэхэ анаан диэн дьэ бу халыҥ кинигэни дьэ таһаардым. Уопсайынан эн бу кэнники айар үлэҕэр оттон элбэх суруйуунан дьарыктанарым баар. Ити буоллаҕына маннык ноолоох. Эппитим курдук Нерюнгри театрыгар барбыппыт. Ити 85 сыллаахха. Нерюнгри театрыгар оччолорго Иван Данилович Черов министр этэ уонна Федот Потаповы ыҥыран ылан баран эппитэ. Бараҥҥын бу саха труппатын тэрий диэн. Онно биир сыл уже нуучча труппата кэлэн үлэлии сылдьар этэ. Артыыстаргын бэйэҥ бул, дьэ диэн оннук хеттар тыаһыылан онно аҕыс буолан үлэлээтэхпит дии. Онно куһаҕана буоллаҕына онно бу икки труппа диэн харчы биэрбэтэхтэр, ханнык да баазабыт суох, инньэ гынан куукулаларбытын ким да оҥорбот, бэйэбит оҥоробут, дьэ ыарахан балаһыанньатык сүүппүтэ. Онтон 91 сыллаах Федот Федорович 60 сааһын туолбутугар пенсия ыытан баранар манна кэлбитэ. Кэлбиппит. Правда, в распоряжении Министерства культуры диэн ыыппыттара гынан баран үлэтэ суох оннук олорбута 5 сыл буолан өлөөхтөөбүтэ. Үлэтэ суох тэһийбэккэ. Оннук. Онтон буола миигин туохха театрга ылымаары боҕуу, оччолорго бу түөрдөн киһи эрэ үлэлиэхтээх. Ону мин киидэхин түөрдөн биирис буолабын дуу, хайдах да ылымаары боҕу буоллулар. Оттон буоллаҕына Андрей Саввы кытта Потапов баран кэпсэттэ. Бу биэһэнэ буола илик диэн, онон үлэлиэн наада диэн көрдөһөн, ону буола миэхэ ким Андрей Саввич ол этэр, эйигин ыллахпына мин олох эрэй боҕонон бу коллективы туохтаатым, эн киирэҥҥин хара тураах отута маҕан тураахту, маҕан тураах отута хара тураах курдук коллективы ыһыаҕыҥ диир миигин. Эн хараахтарыҥ оннук диир. Хайдах ыһыахпын оттон чуумпутук үлэлээбит дьонум үлэлиэм буоллаа диибин аа. Мин эйиэхэ 10 сыл тухары оруол биэриэм уоҕа диир. Онеан тулуйуоҥ уоҕа, харахтарыҥ оннук диир. Ээ, уох оттон мин 10 сыл устата бу араас сиргэ сылдьаммын бэйэбин бэйэм көрүнэр, куукуланнан даҕаны, тугунан даҕаны ааҕыннан да дьарыктанан, онон бэйэбин занимайдыам диибин. А я не потерплю в театр в театре диэтэ. Һэ? Чапарта моһуок. Онтон ол да буолар ылла. Ылла, аны оччолорго буоллаҕына Емельянов Степан Иннокентьевич директорынан олорор. Ол кини буоллаҕына холобура бииргэ үөрэммитин быһыытынан ылыан сөп этэ буоллаҕа дии. Ону үстэ тойотторго биир уган биэрэр гынаан олох тойоттортон бэрэлтэ диэбитэ. Ол иһин ол тойоҥҥо баран ыйытаммыт аты киирдибит. Киирэн баран оттон кэдьик оруол суох. Тоҕо киһи барыта оруоллаах буолуохтаах мин урут ол Потапов аҕаны оонньоон-оонньоон театртан үүрүллүөхпэр дылы артыыстаабыт оонньообут киһи буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ тугунан эрэ бэйэбин дьарыктыахтаахпын олох тугу да гыммакка олорбоппун ээ. Ити биһигини оскуолабыт холкуос үлэтэ, оскуола учууталлара оннук үлэлииргэ үөрэппиттэр. Ол эмиэ үчүгэй баҕайы. Ол иһин буоллаҕына дьэ Ото уруйунан дьарыктанным. Бастаан онтон оҕонньорум өлбүтэ 5 сыл буолбутун кэннэ дуу, 95 сыллаахтан бэйэм театр тэрийбитим дьиэ иһигэр, куукула театра. Оҕонньорум буоллаҕына Федот Потапов Дьээбэ диэн хос ааттаах этэ. Ото оҕордаҕына Дьээбэ диэн ааттаабыттар. Оскуолаҕа киирбитигэр биирдэ аатын аатын кэбий Дьээбэ диэбит. Үчүгэй аат үчүгэй аатын Дьээбэ диэбит. Онон Дьээбэ диэн театр тэринэммит, ону инвалид оҕолорго, оскуолаларга, детсадтарга оонньуу сылдьыбыппыт. Ону Сардана Амгинская эн бу кэпсиирин кэпсиигин дии. Онон ити кэпсээбиккин сурукка тистиэбитэ. Ол иһин буола маннык биир эмит теманы суруйабын уонна Сарданаҕа маннык отчуоттаан иһэбин. Бачча страницаны суруйдум диэн. Инньэ суруйан, суруйан, суруйан онто иһин балайда суруйдум, онтон аны Майя Власьева Чэ түнтүн араадьыйа аахпаккын дуо диир. Сүрэҕэлдьиэхпин дылы аахтым. Оны билин фондаҕа ыһытар эбит, ону буоллаҕына ким этте арай араадьыйаны истэллэр буоллаҕа дии. Онтон Саха театра Москвалаата, онно мин барсан иһэбин. Оны элбэх туохтар культура, искусство үлэһиттэрэ баран декада курдукка бара диэбит быһыылаах. Сургутка түстүбүт. Арай онно самолет били заправкаланар үһү ону кэтэһэн олордохпутуна эрэ миэхэ биир чүөчэ чугаһаата уонна эттэ эн ити хайдах суруйаҕыный саха дьахтара хаһан даҕаны ис дууһатын арыйбат ээ эн буола ити кинигэҕэр бэйэҥ туоххун ис дууһаҕын арыйар эбиккин дии диэн арай эттэ ону холобура саха дьахтара өлүө да буоллар бэйэтин сэкирэтин олох кэпсиэ уоҕа диэтэ онтум буола Раиса Рьясовна Кулаковская эбит Энньэ гынан дьэ кинигэҕин күүтэбит хаһан кинигэ буолан тахсар диэн миэхэ олох кыым ахта буоллаҕа дии ол иһин дьэ көрөрүм интириэһиргиилэр итини үчүгэй киһи интириэһиргиир буола диэммин дьэ уруйан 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 аны таһаардым даҕаны манна киһини барытын уктум ол Потаповы аймахтарбын барытын уктум оҕолорум киэннэрин сочинение кытта уктум Отен олоҕун бэйэтэ да интириэһинэй бэт буолла. Манна чахчы маннык халыҥ Онтон буолар. аны туран буоллаҕына Биллэр бу миэнин бу оҕолор холобура аахпаттар, олох холобура ыччаттар диэммин миэнин бу мин саастыыларым эмээхситтэр оҕонньоттор ааҕахтар инньэ гынан олох улахан букванан шрибинэн обычно 14 тиинэн таһаараллар дии миэнэ буола аһары улахан аны буоллаҕына оо Зоя наһаа улахан кинигэ буолуо дии өчө буоллун уонна кинигэ таһааттарбат инибин улахан буоллун диэн онтон арай дьэ наһаа улахан буолан хаалбыт ээ хайыахпыный тыһыйдьар Ону буолла эмээхситтэр бэт кинигэ хытан эрэн ааҕары сырайбытын быһа түһэр. Тоҕо чараас соҕус гымматаххай. Ыйааһыны эрэ пахирейдерге түһэр буолла. Инне дииллэр. Бэт кинигэ көнө сырайбыты быһа түһэр эбит. Уопсай дьоно хас кинигини таһаардың? Мин Бу бэйэҥ мемуардаргын сэргэ сөттө атын дьон туһунан эмиэ суруйбуттарын элбэхтэр. Варвара Потапова кэлин таһаарбытым. Бу биир кинигэ мин сырдык анньыарым диэн. Ол 3 тыһыынча, 5 тыһыынчанан таһаарын диэн көрдөһө таһаатым, 3 тыһыынчанан билин ол кинигэ миэхэ суох. Онтон буолан бу маннык миини кинигэлэр тахсар буолбуттара, маны таһаарыҥ диэтим. Элбэх гыныҥ диэтим, 100 эрэ кинигэ таһаарбыттара. Бу кинигэ. Бу кинигэ. Ол иһин даҕаны көр мин бэйэм сөхтүм тоҕо бу сиэрийэтэ барыта миэхэ баар. Варвара Потапова эрэ суох. Сүүс эрэ кинигэ. Дьон ылар ааҕар ону була этэллэр хоһоону аахпаттар дииллэр. То Варвара Потапова кэн олох итинник. Онтон буолланы бу Николай Попов барахсан 75 сааһа туоларыгар кини фотограф этэ. Уонна буоллаҕына фотографын ааһан буолла ки Москваҕа үөрэнэ сылдьан киинэ аппараттаах. Ону киинэҕэ түһэрэн ити фрагменын көрдөрүөххүт дии. Аха, киинэҕэ түһэрбитин ону буоллаҕына кэргэнэ сөҕөрө. Баай да киһиэхэ тахса сылдьытыыппын диир. Билигин да киинэ аппараттаах киһи бар да түһэрэр. Чэ, конечно, билигин туохтар сотовай телефоннарга бар буоллаҕа дии. Оччолорго оны бэйэтин сыбайбатын устубут, онно биһэдэркээн баҕайыбыт. Оны оҕолорум аҕалара Геннадий Хипсев эдэр баҕайы баяны баянистаҕай олорор. Иннигин ото тоҕус кинигэ буолла быһыылаах, онуһун оҥоро сылдьабын. Ол оҥорорум диэн буоллаҕына туох биһигити далырдар далырга кэлэн кэлбиппит. Трудовой диэн холкуос баар этэ. Ону дьэ били холкуостары бөдөҥсүтүү диэн буолбута дии. Иннигин трудовой холкуоһу эһэн кэбиспиттэрэ. Ол трудовой холкуоспут биһиги үгүспүт, далырга көспүппүт, оннук олоробут. Ону быйыл буоллаҕына арай Ити кыйар мохсоҕоллор диэн киинэ түһэрэн дьэ быйыл үс сыл буолла түһэрбитим, оҥоро сылдьабыт. Онно сырыттахпына далырга тиийбиппэр биир Руслан Николаев диэн киһи аҕата Чооруос диэн этэ биир биир көлүөнэбит. Ол киһи буола эттэ, эн трудовой туһунан кинигэтэ суруй эрэ диэтэ. Э хайдах суруйуохпун мин трудовой арахпытым 60 сыл буолла, биир кими да билбэппин диэтим. Ол гынан баран ити ханаабар сылдьыбыт эбит, ону туохха абаҕалар бээлэрэ Ньукулай холкуоста Ньукулайдар диэн Ньукулай эмиэ ити эстэн хаалбыт холкуос туһунан ахтыы кинигэ таһаарбыттарын көрөммүн, ону оҥоро сылдьабын. Быйыл сайын оҥороммун баран презентациялыахтан буолуохтаах. Манчаары Ол дьону көрүөхпүт. Сөп. Тереза Петровна, пожалуйста, оттон биһиги бу биллэн турар ханна баҕар тиийдэххэ, оһуобаттан биһиги хаха дьоно, сөбүлүүр сүгүйэр артыыспыт. Кини отон уопсайынан тус олоҕун эмиэ билиэхпит наһаа баҕарабыт. Сөп. Дьэ билиин аҕай ата тии кэпсээнин быыһыгар эмиэ этэн аһардын, оҕолорум аҕалара Геннадий Сивцев диэн. Дьэ ити биһи эйигин үгүстэрэ оттон бу режиссер Федот Потапов кэргэнин курдук билэбит. Онтон Геннадий Сивцев эн оҕолорун аҕалара. Диан баһаас эми кыратык Оттон дьэ ол 16 буоламмыт диэтим дии сүүрбэччэ ду оҕо талыллан дьэ барар буоллубут. Хэтте кыыс буоллубут уонна аҕалара уолаттар. Москваҕа барар буоллубут. Онно буоллаҕына мин ньулубуой кылаас диэн баара. Урут ньулубуой кылааска үөрэнним. Ол үөрэнэ сылдьаммын атахпын ууга буһараммын ол кыс сайыл үөрэммэккэ биир сылы көтүттүм. Онтон аны быччаххай ыарыыта диэн наһаа буулаадьыбыта. Онно манна кэлэн эмтэнэммин биир сылым көттө. Инньэ гынан мин 18-пар биирдэ онус кылааһы бүтэрбитим. 18-таах. Онон буоллаҕына, холобура, оскуолаҕа сылдьан табаарыстаах табаарыстамматаҕым диэх. Атын биллэн турар, просто маннык табаарыстар баар этилэр, но таптаһар игин диэн онно хоох этэ. Эпти. Оны мин хөҕөбүнэ, сүүрбүстээх уолаттар биһиги түөрэммиттэрэ. Наһаа харыстыыллар эбит кыргыттары. Дьэ, Геннадий Сивцевтин очоҕда Москваҕа бииргэ үөрэнэ сылдьан Это Москваҕа барбыппыт. Онно буоллаҕына эмиэ этэбин киинэ аҕыйах кэлэр. Ол киинэни көрөн баран, оо, дьэ, ол киинэ геройдарын курдук буолуоххун наһаа баҕарабыт, дьэ. Онно буоллаҕына, холобура, биһиги «Дело было Пенькове» диэни көрдүбүт, арай. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Тихоновтан олох наһаа үчүгэй, таптаан боҕой кырдьык наһаа үчүгэй бытта. Ону буоллаҕына аны туран хаайыга да баран кэлэр, ол үрдүнэн таптаан дьону олороллор. Аны кепкалаах, сиэрэй кепкалаах, баяннаах, ити дело было Пенькове диэҥэ наһаа үчүгэй. Бэппирөскэлээх, үчүгэй да үчүгэй. Арай туох министерство ити Аммосов уулуссата баар этэ тиийбитим, оруобуну оннук киһи олорор арай. Тихонов курдук. Эмиэ сиэрэй кепкалаах, эмиэ баяннаах, эмиэ бэппирөскэлээх. Бүттээн да уулааллым. Бүттэ. Бу киһиэхэ кэргэн тахсабын диэммин. Онтуган Геннадий Сивцев олорор эбит. Онтум Геннадий олорор эбит. Ону буоллаҕына ол Кини Уус Алдантан төрүттээх. Уус Алдана то өспөх диэн дыгдал. Ону олох оччолорго ити Найахы хуора аатыра сылдьар, онно буһутурутаата эмиэ этин аһарбыттара кини баянист тугунан нуотанан буолбатах слухач оонньуур ону ити хорга оонньуулар баар. Уонна Мүрүгэ үөрэнэ сылдьан эмиэ ону Уус Алданнарга уопсайынан оччолорго ити 60 сылларга хаамай биллэр лидердэрэ, кумирдэрэ эбит. Ол киһи уҥуоҕунан улахан эҥинэ баяниһа олох дьэ душа парень буолла дии. Ол киһиэхэ мин ымсыыраахтыыбын эпт. Кэргэн Дьэ уонна кэргэн тахсан ыал буолан олордугут. Тарааһынайдаах этэ гынан баран сүнньүнэн олорбуппут. Ону буоллаҕына аны ол кини уох буолбута. Ол хуохпутун буолбутун кэнниттэн мин бу Федот Потаповка кэргэн таҕыстаҕым дии. Ону буолла миигин дьэ бу Багынанова карьера оҥостон тойоҥҥо таҕыста диэннэр хаҥарыы бөҕө буолбуттара. Ээ. Инньэ гынан бу Геннадий дьоно эмиэ аймахтара миигин олох Хэмэлии боҕону хэмэлээн, мөҕүү боҕону мөҕөн, дьэ бу биһиги уолбутун быраҕаҥҥын эн хайаатыҥ диэн. Онтон буола дьэ бу кинигэни таһаарарбар ити хэт-туон чугаһаабыта быһыылаахтык. Ону кини дневниктээх. Ол дневнигин буола билигин Геннадий улаха уола илдьэ сылдьар, тута сылдьар. Ону туох баарын барытын суруйар эбит. Онно арай ити ким Евгения Онегинга Татьяна Онегиҥҥа уруйбут суруга баар дии. Письмо Татьяны да билэр буоллаххыт дии. Ол курдук мин ааппыттан дьэ кини хоһоон суруйбут ол дневнигэр. Ону мин ааппыттан уонна буолла дьэ маннык дьэ ол дьоммор эттим дьэ маннык киһи миигин кэргэн ылаары гынар диэн ону буоллаҕына ол киһим буола эттэ мин үйэм тухары атын кыыһы таптыыбын ол кыыспын үйэм тухары таптыаҕым көссүү да гыныам, оны эн тулуйар буоллаххына эмиэхэ кэргэн таҕыс диэтэ. Ону хайыыбын диэн бу, бу кинигэҕэ ону киллэрбитим. Онаан бастаан Майя Власьева туохха орто дойду диэн кинигэ хаһыат баар этэ дии. Онно таһаарбыта Ушницкай, Иван Ушницкай редактордаах. Дьон ылан бараннар дьэн тириһиргээн олох уусалданнар одноклассниктара игиннэрэ онно кини оскуолаҕа дьэн таптаабыт кыыһа иҥин Дьэ хаһан ол хаһыппы хаһан кэлэрий диэн дьэ ол секретин билээрилэр оннук сылдьаннар дьэ ол кэнниттэн буоллаҕына уолларын да билэр буоллахтара дии. Онон мин реабилитацияланан турабын. Ол та онтон бу кинигэҕэ киллэрдим ону. Ону холобура ким Надия ааҕыан сөп. Онон хайдах ол биһи холбоһон 10 сыл олорбуппут, икки оҕону төрөппүтүм. Онтон кини Бу кинигэ бүтүүтүгэр Виктор Данилович Михайлов наһаа үчүгэй суруйар. Бу, бу кинигэни мин киниэхэ ырыттара биэрэн түмүк тылы суруттарбытым. Онно буоллаҕына дьылҕа диэн баар, ону төлкө диэн. Дьылҕа таһалайда, ону төлкөнү буола эн бэйэҥ дьулуургунан, тулуургунан оҥоруохтааххын диэн. Ону бу ити этэр оҕолорум аҕалара туох баар барыта баар киһитэ этэ. Кырыһыабай даҕаны, көрүҥүнэн даҕаны, өйүнэн даҕаны, айар кыаҕынан даҕаны барыта ол гынан баран ити аһыы ууга ылларан онон эрдэ 35 эрэ сааһыгар өлбүтэ, олохтон туораабыта. Ынырык буолбат да. Олох эрдэ барбыт эбит дии. Олох эрдэ. Ону булан аһаан тириэнэ Аны мин маамам буоллаҕына иистэнэр идэлээх. Ол иһин киниэхэ күрүмү тигэн биэрбитэ, ыт үтүлүк тигэн биэрбитэ. Уонна оччолорго ити улахан маннык туохтаах соннор кэлбиттэрэ туох лүөччүктэр кэннэрин курдук ону кэтэн истэҕинэ ким этэр хааман иһэрин ким Александр Дмитриевна Иванова көрөн баран киэнэ хайтаҕар оҕонньор буола хаалбыт курдук дии диир отон тугата ол сотору барар киһи баҕар оннук походкалаайын буолаахтыыра буолуо онтон дьиктитэ баар туох кыра уола наһаа сөбүлүүр этэ Герман диэн. Геннадий буолан улахан уолбут буолла. Кини Москваҕа төрөөбүтэ. Оттон Герман буоллаҕына бу Ньурбаҕа кэлэн баран Далырга. Оҕолонорбор буоллаҕына туох Анна Савична диэн туох акушерка бар. Эбиэткэ чэ чэ эмэ бөппүрөскэ чэ түллэнис түллэнис бу эбиэт буолла дии турар. Мен кинини эбиэккэ ыытаарабын түллэн уолум төбөтө маннык төбө таҕыстара ийэтэ. Травмаланан буоллаҕа дии. Онтон дьэ ол туохтуу барбыта, эбиэтигэр барбыта. Уонна оччолорго тыалаҕа буолла, чэ көр дии, оҕом быраап биэрэллэр, бэйэҥ көрөҕүн бүттэ. Оҕурдук. Ону буоллаҕына, ол оскуолаҕа киириэн эппитэ, оскуолаҕа Федот Федорович ыйыппыта. Ону Геннадий олорон эрэн, оо, дьэ бу киһи оскуолаҕа барыда, ол оскуола бара тиийбэтэх киһи баарын диэн. Инньэ диэн сууткалыыр. Кырдьык тиийбэтэҕэ, өлбүтэ. Оттон олох күүскэ таптаабыт кинини кинини. Таптаан буолла. Оттон оннооҕор кини көссүүлээҕин үрдүнэн эйиэхэ эппитин үрдүнэн мин кинилиин көссүүлэһиэ мин атын кыыһы таптыыбын ону тулуйан олоруоҥ дуо диэбитин ону оонньоон этэр диэтэҕим ону Ону сөбүлэһэн олордуҥ. Сөбүлэһэн кэргэн таҕыстыҥ. Кэргэн тахсан ото дьахай бу. Отуота улахан тапталтан буллаҕай. Аха. Таптаатаҕым диэн. Ол гынан баран биир оттон Ол гынан баран дьиктитэ диэн тугуй диэн. Аха. Бу баҕананы атын тапталлааҕа бүттүөхтэрэ. Ити оскуолаҕа үөрэн ыһыртахпытына буолла ити биэһэн сэттэ сыллаахха дьэ Ньургун Боотур Москваҕа баран Большой театрга оонньууллар. Онно буклет таҕыста. Биэһэн биэс сыллаахха ити Кузьминалаах, Федот Федоровичтаах Лаһар Сөргүсов бүтэрэн кэлэллэр. Икки сыл буолан Москваҕа барыга буклет таһаарбыттар. Ол буклет буола дьэ миэхэ далырга тиийэн кэллэ. Тоҕо диэтэххэ ол эппит Николай Семенович Шеремисовым суос-чоҕотох кыыстаах Валентина диэн кырыһабай баҕайы ыал мааны кыыһа. Оҕотох уонна ол золотой мэтээлинэн бүтэрбитэ оскуоланы. Оны миигин эрэ кытта оонньотоллор. Мааны кыыс буоллаҕа дии. Дьэ тиийэммин оонньуубун уонна киниэхэ ти арааһынай аккырыкка боҕо баар, киинэ артыыстарын сурунаала баар, арай уонна ол баар. Аны бол дьэ оскуола маннык бу миэнэ, бу миэнэ диэн кыргыттар оонньуугут билигин. Бу миэнэ, бу хартыына миэнэ диэбитти. Бу миэнэ диэбитим наар Потаповка түбэһэр эбит. Сынтай бу муруннаах кэчү үчүгэй баҕайанна. Хайдара уон түөттээхпин онно. Эйтэн хас сылаҕаный, Федот Федотович? 13 сыл. 13 сыл. Ону уон түөттээхпин уонна дьэ бу миэнэ, бу миэнэ диэбикким. Онтон бу миэнэ диэбикким арай кэлэн үөрэххэ тыллаҕа дии. Оннук. Кини эппэтэҕэ буоллар мин барбат буоллаҕым дии. Били ким Хэмэн Руков уруйбута хойукку кэмнэргэ холоонноох доҕорум, кэнники кэмнэргэ кэргэним буолта кини диэн. Оҕурдук. Чебанантан очтугар Онон хайда эрэ кини ону билигин кини туһунан наһаа даҕаны кини үйэтитэргэ үлэлээтиҥ иҥин дииллэр. Ону оказывается ол кэтэх тапталым кини эбит. Оҕо оҕо сааһым таптала буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол дьэ киһи хас тапталлаах буолара буолла. Ата Зоя Петровна, холобур бу Геннадий Сивцев кэнниттэн, холобур кини өлбүтүн кэннэ бу эн икки уол оҕолооххун, онтон Федот Федотович эмиэ огдообо, икки кыыс оҕолоох. Уоллаах уонна. Өссө уоллаах, үс оҕолоох. Дьэ, маннык иккиэн холбостубут, ыал буоллугут. Геннадийы кытта уон сыл олорон баран арахсыбыппыт суутунан. Онно арахсарбытыгар буолан суут араарда, тоҕо диэтэххэ Оттон эн тоҕо араҕастыгыт? Эн олох наһаа таптыыр этиҥ дии. Хөбүлэстиҥ да арахсарга. Ото хөбүлэһэр бу кырбыыра эбэтэ. Этэбин суукка маны фингаллаах тиибитин гына. Истэ даҕаны кырбыыр. Илиитин көтөҕөр. Оны мен кэпсиибин. Сүрэбэттин диим. Осенан бу эдэр оҕолор баалларын этэбин. Бастакы олоххутун олох харыстыахтааххыт. Оттон табыллыбатаҕына мин хайыахпыный миэнэ табыллыбата. Ол иһин бұл иккис олохпор таҕыстым. Уонна биллэн турар икки өттүттэн оҕолоох киһи дьон холбоһоллоро олох ыарахаттардаах. Ол наһаа куһаҕан диэбэппин гынан ыарахаттардаах. Оҕолор улааппыт оҕолор хаппырыыстыыллар, эйигин туспа киһини бастаан ута чугаһатыахтарын баҕарбаттар. Онно холобура Лиза оччолорго уон иккилээх, ону паапатын таһыгар миигин олох бэйэтэр олорор, миигин олох атын сиргэ олордуон баҕарар, оннук Күнүүлүүр. туох буоллаҕа дии. Мин уолаттарым буолланна туохтар кыралар этилэр, уонна уонна алталаах, онон ол мин кинилэри мыык тэппэппин буоллаҕа дии. Онон туопсайынан олох диэн уустук. Ол гынан баран холобура итинниккэ түбэстэххинэ муударас наада быһыылаах. Муударас. Холобура бэйэҥ эрэ оҕону эрэ таттаххына ынараа оҕолоро таҕастаналлар, онон бараларын тэҥниир наада. Тэҥнээн, кинилэргэ үчүгэйдик сыһыаннаһан, кими даҕаны хэмэ ордук хэмэлээбэккэ, особенно кэргэниҥ оҕолорун сэмэлиэ уһуохтааххын олох. Ол олох сокуон. Бэйэҥ оҕоҥ таһыйаххын төһөп холобура диэн этэбин ээ. Онтон атын киһи оҕотун оннук көрдөххүнэ ийэтэ уох улааппыт оҕолор олох атын буолаллар. Онон чэ мин биллэн турар үчүгэй олорбутум, ол гынан уустук үчүгэй олох олорбутум. Уонна ону мин бэйэм бэйэбэр эмиэ махтана саныыбын. Тоҕо хаһайын тулуйан, тулуйсан бачча ыл ити түөрдүн икки ыһыл холобура Лизабын кытта бииргэ олоробут. Оны дьэ быйыл саҥа дьиэлэрин дьэ көһөөрү үөрэ-көтө сылдьар. Дьэ, Зоя Петровна, холор дьэ бу Федот Потаповка холобур кэргэн тахсыбыккын кэннэ, ыал буолбуккун кэннэ, эһи дьиэ уопсайынан олох дьиҥнээх театр дьиэ кэргэнэ буоллахха чэ. Онноор бу оҕолоргут бары эмиэ артыыстар. режиссердар. Онноор күтүөттэргит, кийииттэргит эмиэ оннук буолбуттара. Оннук түбэһэн хаалбыт ээ. Түбэһэн. Онтон кыра уол икки, улахан уол Потапов ол Коля икки олох театрга оонньууну көрбөттөр этилэр. Ол улахан улаханын быһыытынан, кыра кыратын быһыытынан буолар. Кинилэр инньэ гынаннар туспа Коля буоллаҕына олох нууччалыы иитилээх этэ. Ити биһиги Амма баҕатыгар тахсабыт ол кэргэним дойдутугар. Онно кини сэттис кылааска үөрэнэр этэ тахсыспат этэ. Чё там, коров не видал, что ли диэн. Э? Ол эппитэ билигин Үөһээ Бүлүү Мэйик диэн сиригэр олорор уонна бааһынай хаһаайыстыбалаах ынаҕын, тугун барытын 19 сүөһүлээх ону ыан олорор. Ата Зоя Петровна, эн холобур дьэ бу театрга үлэлиир саамай оттон күөгэр күннэргэр дьэ этэргэ дылы оруол бөҕөтө оонньообут киһигин. Оонньоон. Театр биир бастыҥ тарбахха баттанар оттон артыыһа буолаҕын. Онуттан ордук ханааччылар бааллара да театрга. Оттон итини туохтууллар бу кыаҕа суох артысканы ол Хөдүөт Батаакап ойох ылан онон кинини оонньотто диэн диэччилэр баар буоллахтара дии. Ол гынан баран биир даҕаны хаһыакка бу оруолу кини кыайбата диэн тахсыбатаҕа. Арай ити эппит ким Степан Емельянов били ууратаары сылдьаллар, аҕа сылларга, аҕа сылга театртан уураттахтара диккиэммитин. Онно бэлэмнээн дьэ кини ыстатыйа таһаарбыт этэ. Мин Офелияны оонньообутум. Офелияны буола 34 саастаахпар оонньообутум. 34 саастаах артыыска Хаха театрга, театрга эдэр диэн, ону кини эппит этэ, хаастаах кырдьаҕас артыыскаҕа оонньотто диэн. Онуттан билигин алта уоннаахтар уончалаах оҕону оонньууллар да холобура артыыс буоллаҕын дии холобура аатырбыт Бабанова биэһэн сааһыгар Офелина оонньообут үһү ким да ону хайаабатах онуттан бааллар буолла хибилиин таһаҥараллар ону хайыахпын сылдьабын ол гынан ман дьол түөрдэ мардылы активно үлэлээн бараммын Ити быйыл хата мин Анатолий Павлович Николаевка наһаа махтанабын. Ол бу мин бэлиэ хааспар анаан төлкөнү туруорабыт диэн. Онон холобура төлкө премьерата бэс ыйын тохсуһугар, онуһугар, он биириһигэр буолан баһаалыста оҕолор кэлэн көрөөрүҥ. Георгий Дьячковский диэн бу манна режиссер баар этэ. Ол ити Потаповтааҕы кытта Кузьминаҕа кытта биир кэмҥэ бүтэрбиттэр, биээн биэс сыллаахха Щепкини. Ол буоллаҕына идиэйэтинэн ити хараҥа Төлкө диэн киинэ оҥорбута. Бастакы киинэ ити телевизионнай киинэ. Ону буоллаҕына туохха миигин Майаны оонньоппута туохха ол случайно этэ. Уус Алдантан олох эттээх-сииннээх кыыс киириэхтээх үһү. Ону кини олох толору бууттаах баҕар миэнэ буутум синьиэ хомотор быһыылаах эбит этэ. Ол гынан оттон айахтары бу съемка буолар буолла кыыс киирбэтэ. Ол иһин миигин иттилэр. Онно Харатаев кулубаны Лаар Үргүчэ баннаабыта. Онтон кеми буоллаҕына Сылгыһыт Сүөдэри Сергей Константинов диэн оонньообута Хунтаар киһитэ. Тылластыгаһы буоллаҕына ким Геннадий Сипсев оонньообута. Хорообукка уһуллубут, онно наһаа үчүгэйдик хааскалар. Тугу буоллаҕына пленкатын сүүрбэ сыл буолбуту гэн умата биспиттэр. Кинохроникаҕа эҥин оччолорго суох буолан биэрбэтэхтэр, инньэ гынан умайан хаалбыт. Ону сылластыга Сүөдэр ол күүһү күүһүлээри маайаны хыссар кэмин буола хассыар да ааттаах эрдэ биэс чааска туран кэллибит. Тоҕо диэтэххэ, маҥнай күн тахсан эрдэҕинэ ууга күлүк үчүгэйдик түһэр үһү. Арай киирбиппит буоллаҕына көлүйэҕэ кус оҕотум киллэрбит. Ону дьэ оо дьэ бачча үчүгэй кадры түһэриэххэ диэннэр ыры Зоя бараҥын сүүрэҥин кустары бэттэх үүртэлээ диэтим. Ол үүртэлии турдахпына буоллаҕына кустарым барыахтарын көрдөөн миигин туохтаба. Дьэ дьонум ытан киирэн бардылар. Арай дарыбына боҕо кэлбитим көхсүбүн тоһуйан биэрдим. Ону ууттан ыстанан манна түстэ. Мин бу сиитэ сарырбаахылаах сылдьабын. Түстэ, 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 ол онон ааста, киинэбит көһүннэ, бүттэ. Онтон аҕайах хааска эрэ хаалла, онтон бу аҕыйах ыллааҕыта туох арай атахпынан ыарыйдым арай. Инньэ неврологка бардым, бу атаҕым нервитэ ыарыйда диэн. Оччоҕо Ефимова Любовь Николаевна невролог туохха ыытта синебакка. Синебаккын аҕалбытым кэннэ күл да күл, күл да күл буолла, ол синебагым баар ээ. Хайа Зоя бу эн өттүккэр үс доробуонньук айдаар диир. Ол доробууна ыппыттара эппэр сыстан баран дьэ ол хас сыл буолла айаннаан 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 тугум өттүгүм уҥуоҕар киирэн хаалбыт. Бай. Хуйдьар. Ото билин да хайдьар да чоҕуна. Хуйдьар. Ону оруобуна олунньу сүүрбэ үс күнэ дьэ өттүкүн баттана киним театрга мин эмэ ветеранмын мин курдук эһи буулдьалаах буолам буулдьалаах ыдьабын диэн. Онон дьэ тарбынньыктаахпын. Интириэһинэй эбитэ. Ыдьан ыдьан ону ньиэрбитигэр тохтур буолла. Ону хойто эппэрээсилэппэппин ыһырыттыр. Сөп дьэ Зоя Петровнаттан манна диэн эттэххэ холобур бу эйиэхэ Абаҕаҕа сайын Амма баҕатыгар сүрдээх үчүгэйдик сынньанан кэлэбит. Наһаа үчүгэй балаҕаннаахха, наһаа үчүгэй дьиэлээх уоттаах олох сөбүлүүр иккис дойдуҥ буоллаҕа дьолто бу Амма абаҕата эйиэхэ. Хөп, онон дойдуҥ оҥостубут сирин буолар эмиэ. Онон буоллаттан Наталья Михалева Сайа, дьэ бу эн доҕоруҥ аха үчүгэй баа эмиэ хоһоонноох сөп, холобур туох диэн турар. Мал биһигинээҕэр уһун үйэлэниэ. Мал кэннибититтэн саҥата суох күлүө диэн. Ээ, дьэ оннук ээ. Дьи, онон дьэрэ бүгүн ити тыллары санаан кэллим, тоҕо диэтэргэ эн бүгүн оруобуна дьэ бу наһаа үчүгэй этэгэ ылы киһи көрөн эрэ кэрэхсиир малларын аҕаллыҥ. Дьэ бу балары дьэ кэпсээри аҕаллыҥ, ону дьэ биллэн турар кини мал кэпсээни сэһэнэ элбэх буолуохтаах. Дьэ, ону Ону бу иннинэ буоллаҕына мин икки остуола аҕалтарбытым дойдум киэниттэн, олор буолан сүүстэн тахса хаастаахтар. Ол ол биир улахан остуол ол буола маннык точуонай туохтаах урут буола туох верстак диэн туох буолла барыта кыһан олорбута огонун точуонай ону балтыбаахха турар биир остуол буола туо аҥаар атахтаах алампа киэнин курдук ону биир сиэммэр турар оннук онтон бу маллары буоллаҕына мин Геннадий кыыһыгар биэрбит малларым ону кини сиэҥҥэр сиэммэр ону кини үчүгэй бата харыстаан ити бүгүн эн көрдөспүтүҥ аҕалла бу шкатулка эмиэ былыргы ола сүүстэн тахса һыллааҕа һыллааҕа сааһа ону хаппаҕа дьаммыт этэ бу хаппаҕым буоллаҕына биһиэхэ Мария Манчаровна диэн фотограф бар ол эдьиийэ Туйаара диэн бу оҥорбута оруобуна туохтаан кыыс Туйаара Манчаровна Оччоҕуна бу хаппаҕа дьанан хаалбытын кини оҥорон кини оҥорон биэрдэ оҥордук оруобуна сөп түбэһэрбит диэмин наһаа үөрэбин онон бу шкатулка тилиннэ бу бу холбука чону эн бэйэн төрүттэргиттэн кэлбит төрүттэрбиттэн оны ити быйыл буоллаана 16 сыллаахха күһүн Марк Григорьев диэн бэттээхэй киһи бар бэйэтэ математик гынан дьон төрүччүтүн оҥорор. Ону мин бэйэтин баҕа өттүнэн мин төрүччүбүн ийэм өттүнэн уонна аҕам өттүнэн оҥордо. Аҕам өттүнэн төрүччүбүн оҥорбута биһиги аҕабыт эһэбит туохтан кэлбитибит. Олоҕор табыллыбакка баһаар буолан дьиэтэ умайан Ньурбаттан Оччолорго Саабын диэн Хаабынап диэн эбит. Ол гынан баран кэлэн баран Үөһэ Бүлүүгэ кэлэн Бааҕынаан диэн хос ааттаах эбит. Онон Бааҕынаанап деп. Ол иһин биһи Бааҕынанаптар дьиҥинэ Хаабынаптар дуу, Ньукулаевтар да буолуохтаах эбиппит. Уонна онно Ньурбаҕа олорон эмиэ кулубалаабыт эбит. Үөһэ Бүлүүгэ кэлэн эмиэ кулубалаах сылдьыбыт, кирээһинэн үлэлээбит. Ол иһин буолуор аа миэхэ итинник маллар хаалан хаалбыттар. Бу тугу таһынан буола бу подсвечник буоллаҕына бу эриллэр бу туохтуур уонна били киэргэллэригэр манна хрустальнай үчүгэй ба чааскылаах этэ. Ол чааскытын били бырааһынньыкка уураллар быһыылаах былыргылар. Бин буола оонньооммун тэриэккэ гына сылдьаммын адьата бистэҕим дии. Бу мин хата баччаҥҥа сылдьар диэн. Онтон бу иһигэр өссө биир фабричнай быһыылаах бу Маамам ыһыахха барарыгар дьаһайдьааччы. Кыра диэн бу кошелек. Бу буола фабричнай тоҕо диэтэххэ мин Москва үөрэнэ сылдьаммын Малый театрга хуманнык кошелегу робуна биир артыыска сыанаҕа тутан турарын көрбүтүм. Бу кошелек? Бу кошелек, аа. Көр эрэ. Иһигэр. Ээ, курдак оо, дьэ бу наһаа кыргыта араата оҕолорум сирэ көрдүлэр быһа. Били баас ола хаамай в тренде диэбит курдук кими көрдөхпүнэ. Ону буола эмиэ туохтаатым онтон сыанаҕа биирдэ эмэ туохтааччыбын билигин буолан ол сиэммэр эмиэ бэлэхтээтим малкынан илдьэ сылдьа буоллаҕа дии. Оттуона бу кириэһэ эмиэ аҕалбыт эбит бу бу кириэс буоллаҕына олох тыһанча хуруга хурулла сылдьар. Көрөрө тыһанча 800 асырыһыллаах диэн. 1889 сыллаах. Оо, бу. Ити эмиэ хаалан хаалбыт аны. Бу эмиэ төрүччүлэрин киэнэ. Төрүччүлэрим. Уонна туох төрдүлэрим киэннэрэ буоллаҕа дии, дьонум киэнэ. Уонна массыына, Зингер массыына, ол массыына буоллаҕына тугу барытын онно маамам онно тугу этэрбэһи кытта тигээччи тугу сарыы этэрбэһи тугу оны бу кыыспар бердим үлэлиир наһаа үчүгэйдик тыастаах тигэр Ол эмэ сүүстэн тахса сыллааҕы. Оттон былыргы малаһалы сөбүлүүгүн бэйэҥ? Бэйэм сөбүлүүбүн. Хайдары туспа энергетикалаах курдуктар. Олох ити балтым эмиэ сөбүлүүр. Онтон бу маллар миэхэ тиксибиттэрэ. Онуттан ол көлүөнэттэн көлүөнэ баран иһиэхтээх буоллаҕа дии. Былыргы мал. Уонна тоол иһин ити былыргы тардыһан дуу хайда эрэ ол иһин ити абаҕаҕа балаҕан туттарбытым дии. Көмүлүөк уота олороо үчүгэй. Киһи балаҕан иһэр киирдэҕинэ олох атын маннык дьиэҕэ киирэр да олох атын чувство буолара. Наһаа үчүгэй. Балаҕанда туттаарыҥ оҕолор. Зоя Петровнаттан кэпсэтиибит бүтүүтүгэр өссө биир ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын. Иккистээн холобур төрүүрүҥ эбитэ буоллар диэн ыйытааччылар дьэ. Артыыс идэтин талыаҥ этэ дуо? Артыыс идэтин талыам этэ. Тоҕо диэтэххэ, наһаа интэриэһинэй, киһи умсугуйар, умсугуйан туран үлэлиир үлэтэ арааһа элбэх буолар. Холобура, бу киэһэ биир атыны оонньуугун, хассын киэһэ олох атын киһи буолаҕын, ол иһигэр киирэн иһиэхтээххин, ону холобура бэйэҥ ылынан оонньуур буоллаххына туох. Ити мин түүл биир, биир түүлү кэпсээбэтим. Ону буоллаҕына, ити Федот Потаповка тахсыбытым кэнниттэн сразу аҕыйах хоно түүл түһээбитим. Арай ынырыктаах дохсун сэлиилээх акка ат баран иһэр, он сыарҕатыгар буола һөдүөттүүн олоробут. Онтон буолана эмискэ аппыт суох буолан хаалла, һөдүөт эмиэ суох буолан хаалла. Ону мин буолан дьэ сыарҕабым олох дьэ үнүөхтээх маны бэйэм үтүөтэ айаннаан аҕай айанныы сатыыр аҕай эбиппин. Ону һөдүөткэ кэпсээбэтэҕим. Ол ол баата бэйэм дьылҕабын улаата буола бу маннык кинини кытта ити 23 сыл олордубут, сүрдээх үчүгэйдик театрга үлэлээтибит. Онтон иккиэммитин эспиттэрэ, онтон оҕонньорум өллөҕө дии. Ол гынан баран мин тэтиммин ыһыктыбаккабын, били этэллэр да велосипеди тэбэр киһи курдук диэн. Артыыс үлэтэ, үлэлээп буоллуҥ даҕаны бүтэҕин. Кырдьаан хайыгын онон үлэлии сатыыбын, эһиэхэ эмиэ эһиги эмиэ онно культура үлэтин талбыт оҕолор эмиэ үлэлии сатааҥ. Кыах суох да буоллаҕына үлэлии сатааҥ эмиэр. Оччоҕуна результакка көрсүөҕэ. Онон мин холобура мин наһаа үчүгэй идэни талбыппын диибин билигин республика барыта холобура мин көрөөччүлэрим миэхэ үгүрүйэн миэхэ наар кинилэр кыах биэрэллэр. Наһаа маннык оччоҕуна киһи үрдээҕин үөрэр, сүргэтэ көтөҕүллэр. Дьон туһугар дьон, дьону үөрдэр, дьону ытатар, хомотор даҕаны эмиэ оонньоон туохтуур буоллаҥ дии. Онтукун ылыннахтарына, онтон ордук дьол суох киһиэхэ. Зоя Петровна, бүгүн биһиэхэ бу студияҕа кэлэн кэпсэтиигэ кыттыбыккар исирэхпиттэн махтанабыт. Өссө төгүнэһэ биллэн турар, эн олоххун манна биир чааска кыайан биһиги батаран кэпсээбэппит. Биһиги олус күүскэ таптыыбыт, баҕарабыт эйиэхэ доруобуйаны уонна өссө даҕаны элбэх театрга оруоллары итиэннэ дьэ бу суруйууларгар даҕаны, уонна бу режиссер бу билигин үлэтигэр ылса сылдьаҕын киинэ туруоруута игин Итиннэ айар үлэҕэр барытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, сүрэх баҕатын сүһүөх уйдаҕына уйара буоллар дэнэ. Өссө били Эмэн Рукавеппини өссө хаамса түһүөххэ. Оннук. Олох остон олох кэрэ. Уоннаттан бар дьоҥҥор көрөөччүлэргэр мэлдьи үтүө кэрэ санааны саҕа сылдьаргар мэлдьи маннык эдэр кырыһыабай буоларгар баҕарабыт. Барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэриигэ Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова ыалдьыттаата. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.